Sim leimim bang ka pialing, senzu bang mawm cil pan. Tun nun a ang nun khum no tawh, kil bang hong khan suah a aw. Hong itna kam khum aw nem tawh, thu hong hilh hong makai. Tun nu itna'n ka nunna lampi hi. Tun nu aw sem tun nu, mim bang pianna tun nu. Sem tun nu aw nong itna, bang tawh ka teh thei diam. Sim leimi za lai-a, tun nu itna lo nga lai lungmuan zawh ding itna om kei. Gual lai genthei haksatna le lungkham buainate, ka thuak ciang kei hong nem ding om lo. Lai lungzuang i nge nu, senau bang nong cin nong kepna, saulim mu bang ngai. Nu nong it bang hong it thei ding om kei. Tun nu aw sem tun nu, mim bang pianna tun nu. Sem tun nu aw nong itna, bang tawh ka teh thei diam. Sim leimi za lai-a, tun nu itna lo nga lai lungmuan zawh ding itna om kei. Neih le lam sum le paite kei hong ngai lo in. Tun nu aw sem tun nu, mim bang pianna tun nu. Sem tun nu aw nong itna, bang tawh ka teh thei diam. Sim leimi za lai-a, tun nu itna lo nga lai lungmuan zawh ding itna om kei. Tun nu aw sem tun nu. Tuni a hi a, U Lian Ngek hong nusiat ni a hi a, vok kigo. U Lian Sia Liante, U Lian Vum Liante gawh hi. Teng 11 bang man ta hi. Hite tuni mah khat pen tawm a nong lo. Vok a bawl bawl hi, gil sop sop tawh. Teng king king a king king. Haksatna tuak zong, zatui zaha sum le pai zang ngam lo. A lim a al zong ciam ngam dawn ngam lo. Khuisa lo zong thum lo maw tu no. Ko zong a luang cei kong ei. Na tate, zuai pan, na ta pasalte nge long cia. Nang mawk cia sa ding maw. Zangkong pan Pa Bawite, ka ni Bawite hong cia. Mawk cia. Lungkim mahmah uh maw. Nang zang ta na. Lungkim ai maw. Na ngam na ka le na li lian va del in ci. Hi bang ding a kiu dang kicei lo. Ahi zongin ah, nang na tun nading munah, ka pu Kapte, ka pi Buahte, ka pite, ka pi Encingte, ka pute, ka pate, na u Mangte, na u Khente, ka gangdalte nong dawn in ci. Nuam mahmah in ci, nang pai nading mun. Hampha ci. Ko bel hih tengah lungleng khuangai a ka om uh hangin ah, hiah na tanu Cing Pian Haute innkuan khong thupha na piak thei a le pia uh. Mang Sia Sumte innkuante, zuaite bel pia ta na kia mau senpi la dingte, a ciah kik dingte hawm ciahsak ci. Na Zangkong ciah dingte la hawm ciahsak ni ci. Nu, nu bong zong pa. Thungetna ci leng la kicing hi nu aw, leitung thu in ci leng la. Hong it hong ngai khempeuh hong pha lo om hi nu. Ko bek hehpih huai hong e nu. Nu. Khe tawh paina nang bek mang tawh. Khe tawh kong pai to le cycle hong khan hong pai ciangah. Hong cial ding ei ci, tua hong zui to. Ai, ai, a meu pi le na nak ta le. Tahan ka suang ko ke do. Em mal. Ana di koi la. Ku khai ma mi ta mu le pi le. Cino ama. Tua ka tu theu ciang bua. Ina cia le ina cia pak thei lo. Tuang pa ta pa bi le. Cycle ka kan mo pai mo. Ko mo ngai ciang. Ama a hawh siam mawh lo, na hawh siam mawh pen mawh lo. A zo zong hi. A kibang thei khat peuh. Kipeuh nei lo maw. Topa na i sem ding hi, zingsang pan ni a tum dongin. Hong itna lamdang le hong kepna gen ni. Leitung nasep ding teng zongin nuntak hun na bei ciangin. Min hong sap laitak kei zong ka om ding hi. Vantung ah min hong sap laitak, vantung ah min hong sap laitak, vantung ah min hong sap laitak, min hong sap laitak kei zong ka om ding hi. Ama maipha mu-in suang manpha ka phuak ciang, bangzah in ka lung a dam ding hiam? Kham khuapi ah ka lungdamna hong khansak ciang, ka lu tung aksi tang a om diam? Ka lu tung aksi tang, aksi tang a om diam? Nuntakna ni a tun ciangin ah, ka damna inn sungah ka khanlawh ciangin ah, ka lu tung aksi tang a om diam? Pa siangtho minin amen. A vekpi tawh Cing Pasian ka um hi. A Tapa khat Jesu Khrist eite Topa in, Pa siangtho Pasian, vangliatna tawh gai-a nungak Maria sung pan hong suak hi. Pontius Pilat laitakin gimna thuak a, singlamteh tung kikhai-a, si ciang kivui hi. A kha leng leitang a pai suk a, ni thum ni-in site lak pan hong kik hi. Lungdamna bangkip nem maw. Zong khat in na tha nem maw. Manpha honpa i bel hi in. Manpha honpa i bel hi in. Ama kiang thu ngen in aw. Ama kiang thu ngen in aw. Min hong simmawh in hong huat ciang. Min hong simmawh in hong huat ciang. Jesu kiang i pai ding hi. Jesu kiang i pai ding hi. Angsung hong pom hong dal ciang. Angsung hong pom hong dal ciang. Lungnopna na ngah ding hi. Lungnopna na ngah ding hi. A nop le tu in a, in tek pan in a. A masa pen in a, lungdam ing. Pawlpite in a, ci bang in a, ka nu nusiat ciang in a, hun hong bawlpih in a, den a, zingsang a bang siapa tawh kimu in, hun om diam ka cih leh nai thum te om ding ci. Innte hun pen na deih uh leh om ding, na deih kei uh leh lah a na hi lo ci. In, ken bang ngaihsun diam cih leh, innte hun pen om hamtang leh deih ka cih nung. In nusiatna tawh kisai in ci leng, zing ciang a hun pia ka ute in a, ama i pianzia pan a kicing zaw in gen in cin, ken tuni ama kipatna pan kei deih ken pan gen ding. Tu kum kipat in a, Zangkung ka paisuk in a, ka nauzi ka pasal kiang pai thei ding cih ka zak uh ciang ka paisuk in, Zangkung pan a hong ciah toh teh, Kawlpi in tun ciang a, ngap loh kipan in, a khut a khe a guah tangte na sa in, kimek a pai in, kimek a ka paina panin a, ci mek nu in a, nang a pen mek ding nam hi kei, zato kilak lecin, hoih zaw pen cih ciang in a, Royal City a kilak in, siavuan pa in a vel in a, na natna pen tuili betna net kha na hi, hong ci in tua tawh zatui hong pia in a, na sisit ding ci. A sisit in, thum vei bang sit in a, thum veina ciang a, tuili betna net kha na mu pan, tua tawh yatcheng kal khat cih dan, ni 10 cih dan, kal nih cih dan, hong la toto in a tuate, Saka Mung Zaw Mawng a ka pu, an dam loh tak ciang a ka nu yatcheng a ka Kawlam in a, kidap kik in, siavuan pan kal nih in nong pai kik zo diam ci. Hong pai zo kei ning siavuan pa aw, kei kham ciah leng lam, lampi haksak tawh ci in a tua. Tua ciang a, tua leh kha khat ci, kha khat ahih leh bel hong pai zo ning ci. Tua teng tawh zatui hong pia in a ciah teng kha khat sung ngak in. Tua kawmkal teng leh kha khat cin ding yatcheng a kan sung in a, a natna hong kibehlap tawh, bu khuh vei cih tak a vei in a, khuh, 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 khuh ciang a khak sua sing pa. A sing pa ciang a yatcheng cin teng paisuk kik in a, kilak leuleu, siavuan pa teng, siavuan pa in a, a khak sua sit leuleu. Khak sua sit leh lah bangmah hi paw lo tuate, datman zen, datman zaihna pan a, pipi let kha na hong paw leuleu. Tua teng tawh kibawl toto, kibawl toto in, zong ciah to zel. In a, June kha 14 ni, June kha 14 ni a kilak ding yatcheng pai kik ciang a, sorry, June kha 14 ni yatcheng, June kha ciang a yatcheng pai kik ciang a, a khak sua sit pa pen kilak, gen in a tuate khak sua sit bangmah paw lo, natna mu lo. Ahi hang a TB um mawh in datman a zaih ciang a, datman a hong paw in a, khak sua pen thum vei bang sit in, thum vei sitna ciang a khak sua zong thum vei sitna ciang a, TB let kha na paw ci in a, tuate TB zatui hong ne in, TB zatui a nek zawh pen, TB za pen Royal City pan a zato piang lua in, TB za pen kha nih ai ding thoh phot un ci in, kha nih ai ne ding pen kha khat le, kha khat val deuh khawng a nek ciang a, zawm cih tak hong zawm in a, an khawng ne zo lo toto, a tha khawng bei toto hang a, yatcheng pai, yatcheng cin nai lo hang kilak kik lel ni an ne zo lo nei teh, gim lua teh ci. A ni cin nai kei cin ngak toto. Ama lunggulh pen, i deih dan a pia hi leh, Election pai khit cianga nu le pa pawi ka ding. Nung kuma kum 70 cing nu le pa pawi a ka lo kaihte tu kum le kum nuam ing. Kum 70 kum khat ka cinna tu ding a zang nuam ing cin. Tua ding a gel in a, election ka pai uh leh ko lametna na bang lo in zato ka kilal cianga siavuan pa nung muh ding a, nang pen zato na lup loh phamawh ding hi. Na natna pen na kibehlap hi ci. Tua leh July kha 25 ni hong lumsak pai in, damdam a na kibehlap hong kibehlap in, sikhum zunkhum khawng zong kibehlap tua. Siavuan pan bel a genna, na nu pen a kum zong tam ta in a, ahi a zatui nekna, a na nek zawh lohna, a thabeina pan a pen a kal zong thazaw in, kal nat zong nei hi. A natna pen ko sei cheu pa yoga suak hi. Cin tua teng tawh bawl toto kawmkal a, ahi a taklam khe, a phei bul pan a khe dawn. Bawl meimai in a, tui cawlan ciang tei cin tua tawh bawl meimai in, ka le siavuan pa hih bang cih ding kei vuam ka cin. A kalsawp kul ding, kalsawp di leng pen Yangon i kei le Mandalay na pai kul ding ahi hang, hih dan tawh pen ken a mah kha hong cia ngam lo. Zato letmat bel hong pia thei dei hang a, vanleng tung letkhang thei zong letkhang lo thei. Hih danin pai leu cin zong vanleng tungah zong bang lo khat zong piang thei ci in, ka nu ka dot ciangah lah, man pen Yangon pai ding ut vet lo, lungtung vet lo. Ken hih siavuan pa muang mahmah in, hih siavuan pa siam mahmah hi. Kei hih teng bek a kilak nuam ing ci. Tua teng le, zato in, siavuan pan zong ni thum khat vei, ni nga khat vei ci a, luna sawng pai in ci, ama kha nang sam le pau zawh liailiai lai a, bang ni ngan ci, inn mah ciah nuam ing ci. Tua cih ciangin bang bang le ci, siavuan pa kin kau tawh gen, inn ciah ding. Lunggulung, hi zongin ko inn ciah di leng, pen ko hi a kawpi inn nei lo, inn ciah di leng. Tedim ah Khamtung ka ciah uh kul ding hi, ci, ka cih ciang siavuan pan tua leh, inn ciah leu cin lam tawntung ah hong ciah, ni nih khawng na sap ciangah khat a hong gim vat ciangah oxygen hong pia na. Hih pen ciah to leu cin lam tawntung ah oxygen piak kul ding. Siamah, tuna piu khat kisam ding, tua ding ngam diam ci. Tua Royal City ka lupna uh pen ka ni neu hi, tanu tuna piu khat om hi na. Amah ka cih sawm uh hang a, amah zong nau ngen nei ciang a hi thei lo. Tua ciang a kikumkum, kikumkum in hiat. Tua min veng thusa zong hi in, piangpiang ka dot uh ciang a, a nu le pa ka dot uh ciang a, amah na dong ve lua ci, amah ka dot uh hi thei mah ni ngei ci, hi thei ding ci, piangpiang a lem ciang a siavuan pa kiang gen. Tua le zatui ni nih ai, pen ni nih ai ka ciah ding cin. Tua ta ciah ding gel in a, inn hong tung to suak in a, ka nu inn hong gulhna bang in a, inn hong tung to in a, inn tun to pan in a, nop tuam ding lamen dekdek, lamen sak dekdek na, ei lametna sang in a, a hoih lo lam hong piang toto cin in, nop tuam lo semsem, nop tuam lo semsem in a, zan nitak nai 9 le minit 37, 38 kim pawl in a, a nuntakna hong bei suak hi. Topa Joseph Mung Mung sam in a, Topa Joseph Mung Mung thu ngetsak in a, siangtho pumpi hong puak in, sathau siangtho hong zuk. Lungdam ko, tua zong lungdam ko, tua khit ciangin a, hong gim vat ciangin a, Topa Lianta, Saint Mary le Thaupa, Topa Lianta, Gabriel Lianta zong siangtho pumpi hong puak, thu hong ngetsak. Ciang gim vat ciang a sathau siangtho hong zuksak. Tua khit ciangin a, Saint Mary ciang thei Topa hi, Father John Phu Phu in zong hong leh sathau siangtho hong zuksak, thu hong ngetsak in a, tua khit ciangin a, Eugene siang a na dingin a zong a kisam teng ngetna hong neihsak. Tua zong lungdam. Tua khit teh thungetsak a hong pai Kawlpi om sungah zato ah Peter and Paul nupi papi kipawlna, tua khit teh Kawlpi a ko innsakna, Sengluk Khawk kipawlna pan ei zong a tuamtuam tampi a min ko in zong gen thei nawn kei ung a, tuate lungdam kong. Tua khit ciang Tedim inn tun ciangin a, i Topapi Father John Paupi in ah siangtho pumpi hong puaksak, sathau siangtho hong zuksak, tua khit teh Topa Joseph Mang zong siangtho pumpi hong puak, hong metsak, sathau siangtho hong zuksak. Tua lungdam, tua lungdam ko ding ah, tua tuni a pawlpite kuamah ciat in hong lungdam, tua lungdam, tua lo in ah thungetna nong phawkpih ding ah Laitak ka innkuante zingsa Kawl pan hong kahto in ah, ping dih lang zui hi. Cidam a tun theih nading ahi zong ko nusia a tate zing le thai ah masuan maban ciat zom kik ding ka hih ciangin ah, ka masuan ka mabante ka zomnate uh hih ka nung nusiatna hangin lungkia thanem lo a, bangbang haksatna, lunglen khuamaihnate ka tuah hangin ah lungkia thanem lo, lungsim tha lo, ka masuan ka mabante ka zom lo ding ahi zongin. Tu laitak hiam om thei lo ahi. Malaysia om. Ka naute uh Cin Zam Kim le Lian Ding Hau zong leng khuangai mahmah ding hi ciangin ah, amaute in zong hih thute hangin lungkia thanem lo a, Topa tungah kinga a, a siangtho Pasian lam makaihnate hangin masuan a maban ciat uh cidam ludam taka a tun lawhcin gualzawhna ngah nading, a cianvaite kicem thutuak a kamzawh nading uh le a diakin nusiasa ka pi ka pute, ka pa, ka panote, ka nunote, ka nite uh ahi zongin ka nu kha mahmah in zong gimna neu sungah leitung a nuntak sungah na bawlkhak mawhna khialhnate hangin mawhna dam lo a, an laikhak le amau te i khakte khempeuh in zong mawhmaisanna ngah a, vantung gam nuam a tun kimciat nadingin thungetna hong phawkpih un ci tua teng, tua teng hi teh kei kong dong thei, lungdam. I tucha ta dong a cham te te. Pawlpi gen sia Jonas Dali lungdamna tawh zom tong sok ni. Jesu'n an bang hong itna pha dam bang pak zai la sa ni. Thaman-in zau zau siang nopna ei a ding mo bang lam hi. Thangvan dong a i tun ciang lungdeite a ngai a di bang cing di. Lo Jesu i muh ciang gualzawhna zai dei i oi ding. Thangvan tuang lam i zui lai, zai tha tawna om ding hi. I zong sang i tun ciangin zai tha tawh lom lo ding hi. Thangvan dang i tun ciang lungdeite ngai a di bang cing di. Bo Jesu i muh ciang gualzawhna zai dei i oi ding. Lai Siangtho mun khat sim ni, sau simsim khat hong sim ni. Luka lian 13, a neu 23 panin ah 30 ciang. Tua laitakin mi khat in, "Siapa aw, hotkhiatna a ngah mi tomno khat bek hi ding ahi hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in amaute kiangah, kong khuacik tawnin na lut nadingun hanciam un. Note kiangah kong gen in ah, mi tampi takin lut ding a hanciam hangun lut zo lo ding uh hi. Inn neipa hong tho in kong hong khak ciangin note kong pualamah dingin kongkhak na kiu ding uh a, note in nangmah tawh an ne tui dawn khawm in i om a, ka khua sung uhah thu nong hilh hi, na ci ding uh hi. Ahi zongin amah in note koi panin a hong pai cih kong thei kei hi. A gilo in a gamta note khempeuh aw, kei kiang pan paikhia un, hong ci ding hi. Pasian ukna sungah Abraham, Isaac le Jacob le kamsangte khempeuh a omna mun a pi-in note a pualamah hong kihawlkhiat ciangin, tua huna na kahna uh le na hagawina uh bangzah takin na sia ding ahi hiam? Nisuahna le nitumna, leilu le leitawng lam panin mite hong pai-in Pasian ukna sung sabuai kimah tukhawm ding uh hi. Khristu Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa nang tungah phatna om ta hen. Dena inntek panin ah thupulakna hong gen mah bang innteknu, inntekpi ci ni. Hampha mahmah ci pak ni maw. A neu penpen kei bang kal nih bang om lo ka hih ciang tua kal na sim a la kei bang thu gen kha lo dih lai ka. Kei tun ciang hong sih sese kei hamphatna ci ni le. Hi na tua bek ka ciang nuihna hi na. Bang hampha sa ka hiam cih leh, tena a cih mah bang zatui zaha lungkim tak tawh bawl. Tua khit takteh a tate pen Bawi Zam le Andrew Sing mah de. Sing. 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 Mai. Tuate pen US le pana a nu dam lo a zakte hong ciah in ah, a nu dam laitak a hong tung ci mai ni kiho thei. Mi tampi tak pen i si i na zongin, gungal pan i cih a zongin, leimong pan i cih a zongin, kilap ding maw, lap lo ding maw cih kithei. A lap lo zong tampi tak om ahi. Ciahte napi in a nu vui, kivui kikhawng ciang a tung zong tampi tak om. Ina tua kawmkal panin ah inntek a, a dahkap, a tate phadiakdiak pen lungkimhuai mahmah hi cin a masa in a gen nuam ing. A nihna ah dena hong gen mah, hong gen daudau mah bang kha thu lamah zong kisai in ah, Siangtho Pumpi ahi zong, Sathau Siangtho ahi zongin ah, a hunhun in kipuak in, thungetsakna ahi zongin ah kingetsak in. Kei bang ngetsak ngei man keng in ka om lo tawh kituak in, zanin laitak thungetna ngetsak in cin tuak pah bilbel in. In Pasian in zong ama gimna pen a thuakthuak ding deih lo ahih manin ah ama kiang laksak hi inteh cin zong ngaihsun. Ina, a nihna, ama min pen Helena hi na. Helena i nuntak zia tawmcik khat theih ding kilawm sa. Helena pen Emperor kumpipa Constantine a kicipa pen AD 326 kum in ah hong khangto in ah, zan khat a mang in ah, mang man in ah, a mang sungah bang ci hiam cih leh, na galkapte i hiam tungah, tua lai hun in ah, lum le tei khawng hi dei maw. Tua tungah singlamteh suang in ah tua tawh galdo lecin na zo ding hi, ci-in ah mang man hi. Tua mang man takte man zaw galkapte sam in ah tuate a lian ne ci mai ni. A hiamte tungah singlamteh suang in ah tua tawh galdo in ah zo takpi hi. Tua kipan in ah Khristiante in ah suahtakna ngah in ah, a diakdiakin Pasian nasemte in pawta pai lo, tangtha pai lo in ah, a khuan tampi tak ngah ci ni. Tua khit takte a nu Helena hi in ah, a nu Helena in ah Topa Jesu kikhai hun laitak a Kalvari singlamteh tungah sing pen ama kikhaina pen hong zong ciciat Helena in ah, amah Khristiante suahtakna ngah khit takteh suahtak ci mai ni. A deih bang gamta zo, a nu pen Pasian thu um mahmah khat hi in ah, a tapa i galkapte pawlkhat zuan in ah Kalvari mual tungah Topa Jesu singlamteh zong dingin hong pai uh hi. Hong pai takteh a galkapte tosak in ah, tua hun in ah AD 33 kumin Topa Jesu si in, amau zon pen AD 326 kum, kum 219 le kum thum mah kikhai khin hi. Singlamteh zong om nawn lo ding, a lei zong a ngeina bang om nawn lo ding theihsa hi. Leisung thukpi zong tum khin thei mah e. Tua pen zongsak in ah a zongsak uh takteh bangci hiam cih leh singthem singlamteh zong om nawn lo, a them bek a om in tua singthem khat a muh pen, tua pen Topa Jesu kikhaina hi ding hiam, hi lo ding hiam cih a tel nadingin ah, mi tonpih uh, mi tonpih uh mipha khat pen tua tungah zut in tat in ah a theih nadingin, tua a tat hang bangmah kilamdang lo ahih manin ah, tua takteh hih pen Topa Jesu kikhaina hi lo ding hi cih kitel ta mah e. Tua takteh ahi lo lam a theih takteh hong zong kik in ah singbak them khat mah hong muh kik takteh, tua tawh a mipha pen hong zut takteh damna ngah hi. Damna ngah takteh hih pen Topa Jesu kikhaina hi ding hi cih kitheihsa ahih manin ah, tua i mi siangtho hel in ah i Topa Jesu kikhaina singlamteh a zonna hangin tuni ciang dong leitung bei dongin ah alsite in ah singlamteh tungah Topa Jesu a kikhai teldana tua hang, tua pen i theih ding. Pawl dangte in ah singlamteh khat bek koih in ah a guak tangin koih hi. Khristian khempeuh vantung gam tung lo ding cih kidang. Ka biakinn ah tuni in i Khristian upna tawh kizui in, i alsi pawlpi upna tawh kizui in tekang nusia, i pi i nu Helena i nuntak zia sungah, na inntek pa hong pulak mah bangin ah, amah i bawltawm, Siangtho Pumpi zong sang, Thlarau Siangtho zong nuh, bang hangin ama ding thu ngetsak teitei lai ding hiam? Siangtho Pumpi a san khit, Thlarau Siangtho nuhna a san khit leh ama nuntak zia hong bei kikal in lungsim tawh ngaihsutna tawh bangzah mawhna khawl hiam cih en thei lo ahih manin ah, tua mawhnate hangin mawhna dan lo a kin a neu sung ngai kha ka le ama dingin thu ngetsak ciang ni ci-in ah, tuni hi zah tawh hong hatna. Inntek ta ding le inntek nu Nu Lian i kha in ah vantung gam a tun baih theih nadingin ah, ci thungetnate zong ngen in ah, tua khit teh tawp thungetnate tawh zom tu sak ni. Pa, Tapa, Siangtho min in amen. Vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen, vantung a na deihna kicin mah bang leitung ah kicing ta hen. Nisim a kisam a nek ding lamte tuni-in zong pia in. Ko tungah a mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna tawh suak lo in, na pen kan Topa. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh om khawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na paina uh ngekin a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong mawhna nei kote adingin thu ngetsak ta in. Amen. Tawh hancung pan thawhkikna thute i lungngai kawmin, tuni-in i it mahmah i nu ahi Helena Nu Lian in ah, leitung nuntak hun sungah bawl khak mawhnate hangin gimna neu a mawhna dan lo a om lai khak leh mawhna, gimna neu pan manlangin a suakta in vantung gam nopsaknate a ngah nadingin Tonu Maria lungtang siangtho belin Topa Jesu min siangtho suangin thu ngen ni. Nisim a kisam a nek ding lamte tuni-in zong pia in. Ko tungah a mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna tawh suak lo in, na pen kan Topa. Amen. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong mawhna nei kote adingin thu ngetsak ta in. Amen. A cil pan a sa mah bangin tua kipan tawntung hen. Amen. Kote mawhna maisak inla, meikuangpi tawh kipelsak ta. Mi khempeuh vantung gam lampi tungsak inla, na hehpihna kisam mite tua mahmah in hong ta. Vantung mite, mi siangtho khempeuhte aw, kote adingin thu ngetsak un. Nitak-a thungetna. Ka Topa Pasian aw, ka si ding pen maitak in ka thei hi. Ahi hangin ka si ding ka thei kei hi. Tua ahih manin na kammal na kumpi le ka lungsim pen na khutsungah kong pia hi. Na deihna mah bangin hong sak un ka ci hi. Tua ciangin Topa Jesu upna hangin ka mawhnate maisak in. Jesu, Maria, Joseph aw, ka kumpi le ka la kong pia hi. Jesu, Maria, Joseph aw, ka laitak gen ta un. Jesu, Maria, Joseph aw, na khutsungah si hong sak ta un. Zil ciang nai ni ni he wai. Mang na lek tak. Ne hei. Ne ka pa. Tuni ya maw, ya ka nupi uh, Elena, Cecilia maw, ya, chuan, Dona Hau maw, Singte naute, Enlun, Thangthong Sim, Pius, Muni maw, Kuaizam Bung mate, a te nu tu, tuni a, sana nusia na tuni a, ya, Sylvia ni na, kita kan om om na ya, di ma to ke mate, di ma to ke na, na om na, ni na pawlpi te to maw, pawlpi te na tuni a, ma siapa ma kai, pai thung e san na, te du na ko, ni to te, siapa ni ya, Sylvia ni, kita kan ne, na mate, lunglam, lungba kei man. President tungah lunglam ko kite. Zong mate lunglam na. Buaina, cemna, lunglam na te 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 ling cina ko ya. Inta kena president te tung mahmah zong. Di bang a om yung ngei. Lunglam mahmah ei, lunglam mahmah ei. Sing. Lam nong la. Te innkuan hi e, zani a zi a tate, nitak nai gei a tangtung a mang kilaihna uh hi e, Sungte innkuan. Sungnu te unau hi e, Lian Sian Sungte unau tawh a mat te ah mang hi e. I omna ding kibang nawn lo maw, U Lian, tun nang a sawt lo a hankuang kiguang ta ding hi e, i omna ding kibang nawn lo. Na ngaih teng tawh kimu dia hankuang sung kiguang ta ding hi e. Pa, Tapa, Kha Siangtho min in amen. Jesu Khristu min in, Topa Jesu Khristu min in, ka ding khempeuh, ka ngaihsut ding khempeuh, ka thawh ding gimnate le ka nget ding thungetnate pen Topa lungsim tawh ka sak khit teh, nangmah tawh nungma lian lungsim lian Topa zong ka ngak hi. Khuamte a kipan Topa nong kepsak in, taitan dong lungnuam takin siangtho takin i sepbuah dingin thu ngen ni. Vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantung a na deihna kicin mah bang leitung kicin ta hen. Nisim a kisam an nek tui dawnte tuni-in zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bang ko mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak loin hoih lonate pan hong kian Topa aw. Amen. Thungen ni. Hehpihna tawh na thuzuite bei thei lo nopsakna ngahsak Topa Pasian aw, i hankhuang thupha hong pia inla, na vantung mi khat a cing dingin hong sawn in. Hih laitaka a kikoih ding ahi na tanu kha a mawhna khelhnate hong maisak in. Tua hileh amah in na mi siangtho khempeuhte tawh a tawntungin lungnopna tawh na mai a mu ding hi, ci-in kote Topa Jesu Khrist min suangin kong thum uh hi. Amen. Topa Pasian hong hehpih ta in, Jesu Topa hong hehpih ta in, Topa Pasian hong hehpih ta in. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam tung ta hen, vantunga na deihna kicin mah bangin leitung kicing ta hen. Nisima kisam a nek ding ante tuni-in zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna tawlsak loin hehlohnate pan hong pia in, Topa aw. Amen. Mi siangtho Helen aw, kote adingin thu ngetsak ta in. Vantung mite le mi siangtho khempeuhte aw, kote adingin thu ngetsak un. Hong kem vantung mi kiangah thungetna. Hong kem dinga Topa Pasian hong sawl vantung mi aw, ei sung panin la, sun a zan cin kem ta in. Pa, Tapa, Kha Siangtho min. Amen. Lungkim in dah, lungkim in dah. Ama dingin, ei lungkimna bek hi, ama dingin vantung gam a te kisam lo. Lungkimna bek hi, niang bek hi zo lo. Innkuan ngak ni. Nu na lupna. Ku ka giau ciang kua ka na lum di. Na lupna. A hoih pen a hi ciap ai ko. Ko bangmah thei lo te gel om ding maw. Nu lungkim o maw. Na dam, nong nusiat ma hi guai khaksa hi na, kong gen ding dang zong om nawn tuan kei maw. Ya, na lupna ding a hoih mahmah ka lulaite, lulunte kimpi ten hong itna tawh bu tong pia hi maw. Singlamteh zong ka bukhukte, kumungnote in maw, a hoih mahmah gel sa kei. Sa zong hong kigawh ei, zan ni zong nu Lunten sa go in lengna a kido hi. Zing ciang zong ka neipiten ko Thangte unau in vok khat hong go un ci. Tuni zong Khailekte unau in nupi khakna ci-in ah, tuni a lengna do na ding khempeuh maw, tua khempeuh zong amau hong gelsak hi. A kua kua in hong pia ngeingai, U Nuam Ci Nuam le U Thawn Tha Thawn in zong, ka u le ka u sing ka lawm uh ciang cihna tawh amau zong sang go nuam hi na, i hun lem lohna tawh maw, amau an tawi in ah, hong pia veve uh in ah. Tua lo khempeuh bang na dam lai a na theihsa vive hi. Tua hi na, ya, na lawmnu, Nu Niang in zong maw, puan dum khat tawh hong khai, tua den ciang hong seh nu maw. Tua hi lungkim o, thupha hong pia o maw, na tu na tate, ko zong lungkim ung ei. Ka gen ding zong thei nawn tuan kei ngei lo tuni. I kikhen ni hi. Inn bel hawm hi ci. Nong pattah sa na tu na tate. Pasian thu tawh pattah te. Ve le phung tawh kizop dan ding pattah khin teh maw. Pute, pite tawh kizop dan ding pattah khin teh. Lungkim aw nu. Lungkim aw maw. Ka unau na ki-it nung ei. Ai thei bangin ka u na ka u sun sun lungmawh kei uh maw. Kam na na. Zi na kuan ning ci lo dia. Na kithusa ning. Ka u sing zi ding zong. Kei man vaihawm sa ning. Na vaihawm nung ei. Ka pu piang tawh vaihawm nung ei. Kei a lungte khong zong pe lo ning ci pa dia. Na phawk ko maw. Tua hin a kua kua in a munmun pan hong kipha i ei a. Online pan zong maw, US pan ka pu laite, ka pu neute zong, lamnute zong maw, hong mu hi ei. Hoih mahmah ci nu, lungnuam takin pai na pu laite pawl, na pu neute pawl pen a ihmu thei lo hi na. Hih khawng panin lai na hon zawh nak vua le amau pen a kipia zo hi. Lunghimawh ta ding bangmah om kei maw nu, inn bel Pasian in ompih ding ei, vantung mite na kem ding hi maw, ko zong kem in cei, nang bel lungnuam takin pai o. Tuni. Kan ciang un man na zong. Kong gen ding tua teng mah hi nu. Tua lai pek a ka pi ka pute nong dawn hi maw nu, ka hong zo zo e na om mahmah lo pek pan a ka lung a nop lo hi maw. Nu te a dam ding a sa, a dam ding ma ka mi ni bek ma to. Pa mi ci pa lian na ya. Zingciang hong le. Zingciang hong le. Siko. Kala. Niang dei ina a ho to le. Ni lian ei pen. Ai maw, Liannu zong lungleng mahmah ai maw. Malia pen. Na han kuang tungah na koih nung maw, kong tawi. I on, i on dia le. On dia le. Nu ka bang a na nik sum ten pia na cih pen hiam ahi maw? Ka nik sum ten pia koi tak a koisak na hiam na cih pen tu lo ahi maw? Na deih mahmah na lei, na lei zong na lei na lei. Tu na tu ten bo le niangtui na ngawl ta lo dia mate na ngom lo ci leng. Tu na na niangtui ten le bo na na ngawl ta lo ci. Ka lian sian sung mahmah hi. Ka lian sian sung. Ka lian sian sung kei ngei. Kizo zo mahmah kei ngei. A tanu zong kizo dih maw? Nang sangah kizo kei maw? Kei mun nei, ka mun nei. Kizo nu ngei. Sia, i nu te zai sa mun zong kei. Sin khuan sin se i a de huai i sin na. Om ani. Niak dimdim sa. Mi sang na to ka hi zo tan. Ka hi zo mi sang ke sa mi thu sa. Tua ni nu ka pi le ka pu te ka pa te tua ko ko na su. Hi pen guang ni lam en kizang thei lo maw, zang leng kideih lo maw. Hi tun kap kap le. Ama kap kei lo. Hi lo kei lo. Nang ki kap lo, ama kap lo. Tuithawl khat, tuithawl khat dong buan ni. Tuithawl khat. Tui guang lo. Tui guang lo kha. Ka nawn lo. Nu aw, ka singtan a kha deih ve hi tak ang buan i ngei maw? Singtan a kha nu le i mai hoih mahmah. Na cih det ahi maw, nu hi tak a ong buan i ngei maw? Singtan a kha hi ei maw, nu kong ta sak nget ahi maw? Singtan a kha bek ka nu hi. Singtan a kha bek ka neu a kipan ka nu hi. Na cih a sung nute kiang na gen gen maw, nu hi tak ang buan i ngei maw, nu, na nu aw maw? Buan i ngei maw? Hi buan men tawh na dang tawh lenglo tawh zong kong puak kei maw? Hong pi ding na ke na kiang hang lum nuam na ta na ci ve nua zong na hong pi ve. Cin pi, pa yo ya. Ka si ciang, ki hong leng saka. Zu le sa tawh, zu khaman khama, na na la, na lu na tawh thei lo a. Mite nuihsan lel ding. Mite awlmawh lo a, na om ding mahmah dai ing hong cih. Lo bang a kam loh nang na hanciam ning. Na deih het loh, na ngawi het loh zu zong. Ka ngawl siang zu kei zong. Nek na kidawm ning, na nek siam mahmah ning ei. Ka ute gel leh. Ka naute, ka nau thu zong na mang ning. Hampha mahmah thei. Leitungah na lungmawh ding bangmah om nawn kei. Kawlpi vai tawh kisai a lemnate, ka tangsam khempeuh Kawlpi a kipan Tedim dong Topate, siate, nupi kipawlna, papi kipawlna, khangno kipawlna le kipawlna tuamtuam pan thungetsaknate kicing mahmah hi nu. Hamsa pipi a, lamsaupi a khe tawh pai in. Tedim hong tun dong mal hanciam ei maw? Lungkim lungnuam o maw? Nang dawn ding hong it hong ngai tampi, dawn ding tampi mi. Tuan tung a na cin ciang, kuam laite a ding, ka pate, ka pite, ka pute, ka ute tawh hong ngetsak uh maw? Na lunghimawh mahmah. Ka nupi le ka nu lai hi zong ka va cian lai pen na ki mahmah nu ngei. Ka pute uh, ka pute uh thupha ka ngah theih ding zong ka ngetsak lai uh maw nu. Nang tawh i kihen ding tuni. Hong tawpna ni hi nu. Zing a tha innpi kikal ding a mu tawh ka siah koi bah. Ka naute mah le cin nu, kei a ding hi nu. Kong ngaih luat nang lua kong kah tawh hi. Mi tuah lo, mi sin lo a tuak a sin hi khang. Ei mai-ah Satan in zonna thuak, leitung a mi kuamah mu khin. Nu zong ni khat ni ciang no omna no pai, no pai ding hi. Mi dong nai tampi takin na gei-ah hong tutpih hong khawlpih hampha mahmah teh thungetna zong kicing mahmah. Ka pu Piang kiang khai in na cih na lungkim, lungkim huai takin Kawlpi pan inn dong mah ama mawtaw tawh, mawtaw sap zong bei lo a, lamkal a nek le dawn kisan tenteng in kita in um lo nong tunpih hi nu. Nu aw, na sunga piang na ta ka hihna tawh na paute kong dawn khial ahi zong, kong nial khial khak a om nai leh ka mawhnate na maisak in. Ahi zong nu aw, nong itna tawh ka pausate, i gamtatna sate zong nong maisak sa ni zong cimten ngaihsun ing. Ahi zong i kikhen ni ahih mah bangin ah ka mawhna ka khialhna om laite khempeuh maisak in. Ahi zong nong maisak sa ni mate nu. I kigengen sa mate nu. Ka nu na hih man a mate nu. Ka nuam ka dahna kong gen ngam kong cih sa mate nu. Nu aw, thupha hong pia ung aw, thupha hong pia ung aw. Topa thupha maw ci kong pia. Gen ding maw, zong heh ni maw maw, lungleng mahmah, thanem mahmah hi maw. Pia mah kei na tan, na tunu sepsa ne kha lo ni a, hong ngang lai ve maw. Ka nai si si leng pai ven lo. Nu Lian Sian sung tawm khat kap le zong na lung ahi mawh mahmah hi lo maw mate. Kawm pasal leng zong naupangte na kei luante na kam lo gen lo nong ci ci lo maw. Nu ong muang ong maw, ong muang mahmah ong maw, nu na omna pan na tu na tate thupha hong pia la. Ken zong tua kipan U Hau zong, U Hau zong ka nu banga ka nei ding nang dan a nu bangin na nei ning la, U Sinte, U Mumute zong ka pa banga na nei ning ei maw nu. Mihing bang ka pianna, tunu nong itna, bangzah itna lian gen zo ding hi kei. Itna lian pen tawh hong it ka tunu, nong itna lian lua, tunu aw nem aw. Khualzin gamvakna ka cidam nangin thu hong etsak den, hong it ka tunu in thupha hong pia den. Ka daupai nangin ka tunu itna hong tup zo kei ding. Sum le pai zongin zantamin ka om ciang, bang a ci diam aw, zong lungnuam ngei lo. A ling mah a zong ciam ngam dawn ngam lo. Tunu nong itna hong thuk zo kei ning. Tunu an bang nong itna ka lailung sungah hong phawng na tong ne. Nu Lian Nu in hopih ka sa. Nu Lian Nu hopih ka sa. Ai, tuni kiging taktak, kiging taktak, kiging taktak, kiging taktak, nu. Hong sialsial ing ei, tun aw koi om na hiam? Tun aw nu, nu aw hong ngai ma sing, bang tawh teh thei ding ka hiam nu nong itna? Vai bang pal lua hi teh nu, nu, um bang i khawl lai nite ngai ing nu aw. Tun aw nu, nu Tuni inntek a i pi ahi zong i nu ahi zong in ah, Helena nu Cing Khan Lian i luang tawh a nanung pen hun bawlna pawlpi min tawh a kipan hi ni in ah, a masa penpen in ah tuni sikal a hong pai mimal khat ciat tungah pawlpi min tawh lungdamna hong ko masa ing. Tua khit takteh la na tel khol un la, tua khit takteh inntek lam pan la i sak khit teh inntek lam pan thupulakna cih bangin ah i hunte a banban in zong to ni in ah, tu in ah i theih bangin a ding to in ah thungetna ngeina teng Sia Kim makaihna tawh a kipan hi pah ni. Pa, Tapa, Kha Siangtho min in, amen. Kha Siangtho Pasian kumsak in. Na thuzirhte lungsim hong ciangsak inla, kihna meivan kuangsak in. Kha Siangtho Pasian hong sawl le na khempeuh piangthak ding hi. Amen. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantunga na deihna kicin mah bang leitung kicing ta hen. Nisima kisam a nek tuante tuni-in zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bang ko mawhnate zong maisak in. Khemna hong thuaksak loin hoihlonate pan hong khen Topa aw. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian nang tawh om khawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek in a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong un mawhna nei kote adingin thu hong ngetsak ta in. Amen. Hun gelnate zom to pah ni na, tuna inntek lam pan thupulakna hi na, inntek panin thupulak dingte hun a pia hi pah ni. Tuni Nu Cing Khan Lian, Helena Cing Khan Lian tungtangah a zahtak huai, NND ang pai a zahtak huai, siampite hi ta leh, sister-te, siate hi ta leh, pawlpi makai a kipan, sanggam u le naute hi zongin ah, khuasung pan a khual a tual panin ah hong pai mimal kim khat ciat tungah lungdam mahmah ung ci-in ah masa in gen nuam ing. In ah inntek thu tawh kisai in ah bang hangin ah kei hong ding ka hiam cih tawmcik khat hong kimeihset pak nuam ing in ah, hih inntek bangkua a ka pa Dal uh maw, tua i tutpih Nu Lian i pasal ka pa Dal uh pate le kei i pa mah, ka pa khatte hi in ah, hi a inntek a Singte tawh hi leh kei pen pu unau hi in ah, ka pate unau in ah unau pasal guk le numei khat, sagih a phakna lakah kei pen a nihna, ka pu maw, a nihna awn tuan hi in ah, inntek a Singte pu pen a ngana hi in ah, Pu Khual, Pu Khual hi. In ah tua hangin ah kei ah hong ding thei ing cih a tom in ah hong kimeihset hi ning in ah, ka pute unau pen hong gen nawn kei ning in ah, ko zong bang ci dia, zong sim hun pian in ah, a zaza zong om nu ci in ah, hun zong sau lo kha leh ci in ah, hong gen sawm nawn keng. Ci in ah, ya inntek pu, Pu Khup Khual le inntek pu Pi Khen Do Cing in ah, tapa, pate hong gen ziau ning in ah, tapa pasal li le numei nga gawm kua nei in ah, hih inntek pu i suahpih sanggamte a tom in ah hong gen pak leng in ah, amau unau, sorry, inntek pa i a pute le na sagih ka cih lakah amah ngana hi in ah, inntek pi pen unau 17, pasal thum le numei giat hi in ah, inntek pi pen a thumna hi in ah, i theih pak ding in ah a tom in hong gen masa lo a, Pu Khen Za Mung te tawh ki-unau hi cih hong gen masa nuam pak ing. Ci in ah, hih Pu Khup Khual le Pi Khen Do Cing in ah tapa pasal li le numei nga gawm kua nei in ah, hih inntek pa mah le Pa Dal i suahpih sanggamte kua teng hiam cih leh, a masa amau pen in ah Pa Tuang Khan Dal mah, Tuang Khan Dal i a Nu Lian i pasal mah, inntek pa. A nihna ka ni uh, ka nipi uh Ginen Niang in ah, a thumna pen Ni Niang San Cing, a lina pen Pa Kai Sawm Thang in ah, a ngana Ni Cing Khup, a gukna pen Pa Pau Za Bawi, hi in ah ka pa Bawi uh pen Zangkong pan in ah zong hong ciahto in ah, tun zong hi ah om hi cih gen nuam ing. Hi ci in ah Pa Mung Khan Tuang, Pa Mung Khan Tuang zong hi tengah om in ah, a giatna pen Ni Kim Ngai Lian hi in ah, amah bel gamdang ah om hi. A kuana pen Ni Awi Than Cing hi in ah, amah unau kua pha uh hi. Hi ci in ah, hih inntek a ka Nu Lian pen amau, a lawmpa tawh, ka pa Dal tawh pen nu unau kiteng hi in ah, inntek pa i nu pen a thumna hi in ah, hih Nu Lian nu pen a gukna, amau unau a gukna hi in ah, nu unau kiteng hi in ah, Nu Lian pen, ama pa Pu Son Kap Lian le Pi Cin Khan Cing sung panin ah, 1954, July kha 13 ni in ah piang hi. Piang in ah unau pasal thum le numei guk in ah a kigawm in ah unau kua pha uh hi. In ah hih Nu Lian i pate gen pak leng, Nu Lian i pa pen Pu Son Kap Lian in ah, Pu Son Kap Lian i pianpih sanggam teng hong gen suk ning in ah, khatna Pu Khen Za Mang in ah, a zi pen Pi En Cing in ah, hiah inntek a tua Nu Lian i min tap maw. In ah, i thei pak in ah, ei, hi tanga sigala paite i thei pak in ah, U Mang Piang i pu hi. A nihna pen hiah Nu Lian i pa maw, Pu Son Kap Lian. A thumna pen Pi Lun Khua Cing in amau bel Kawlpi lamah om in ah, a lina Pu Kai Za Dal in ah, i thei pak in ah hi tanga Pu Mung Dal Khen, Dal Khen Mung i pa hi. A ngana Pi Ning Go Cing in ah, Ning Go Cing pen tun bel a tate Kawlam ah Pu Gin Khan Tuang i nu in ah, a gukna pen Pi Niang Khua Lun, Pi Niang Khua Lun in ah, thei pak in ah Pu Khup Piang te i nu maw. Ciang a sagihna Pu Suang Za Bum in ah, hi tengah tate zang om in ah, Pa Pau Za Kha i pa hi. A giatna pen Pu Zan Tung Nung in ah, amah pen a neu lai-in nusia hi. A kuana nautum pen Pi Nung Za Cing in ah, amah zong neu lai-in a nusia in ah, unau kua pa in ah. Tua ciang a Nu Lian i a nute teng gen leng amah i pasal tawh amau nu unau ahi mah bangin ah, unau, amau nute unau 11, pasal thum le numei giat in ah, a u penpen Lun Za Cing, Lun Za Cing pen hiah i thei pak in ah BOC ah, Gang Pum nu mah, khangnote i thei in ah, Pu Mung San pa nu mah, a pi sawt mah. Tua ciang a nihna Cin Khua Lian, Cin Khua Lian pen ei theih tek in ah, hiah Chiapial a inn nei mate, Pa Do Pau nu hi. Tua ciang a thumna Khen Do Cing in ah, hiah inntek pa i a nu mah. A lina ciang a Ning Khua Lian, Ning Khua Lian pen i theih in ah, hiah Sakol lam ah Pu Do Khup te nu mah. Ciang a ngana Gin Khua Cing, Gin Khua Cing pen hiah inntek pa sanggam mate, Kai Sawm Thang i sungnu ci ni mah, in amau zong nunau kiteng ding ah. Tua ciang a gukna pen Cin Khan Cing in ah, Cin Khan Cing pen hiah inntek a Nu Lian mah, Nu Lian, Lian Ngek i nu hi. Sagihna Pu Khen Za Mung, Pu Khen Za Mung bel i thei tek hi in ah, gen thua nawn kei ning in ah, a giatna pen Pau Khan Thang zong i thei sam ne. Tua ciang kuana pen Cing Za Don hi in ah, i thei tek hi in ah, Pa Vung Cin nu mah. Tua ciang a 10na pen Zel Khua Lian, Zel Khua Lian hi in ah, amah zong i a tanu Nu Niang Za Go, Zangkong panin a hong ciah in ah, tu laitak hiah amah zong kihel thei hi. In ah Zel Khua Lian pen i theih tek in ah Bu Zel Man ci mah, tui nu mah, sorry, Niang Za Go i nu mah te, Bu Zel Man i ci pen Zel Khua Lian hi, sorry. Tua ciang 11na Lian Za Man, Lian Za Man i ci pen i theih tek in ah, a thei kha lo zong a om kha ka ci nai in mah. Pi Kulh, ko bel Pi Kulh ka ci uh hi in ah, a pasal Pu Thual Za Thang, mah, Thual Za Thang i zi hi. In ah unau 11, amau nute unau mah, 11 pa in ah, a ban ah, i innteeknu amau Nu Lian le Pa Dal pen 1970 October kha ni 9 ni-in ah na kiteng uh in ah, tu teng panin a ta zong nei pak lo, ci kum 10 phial mah ta nei lo in ah, teng panin ah ta, amau i suan le khak pen guk, guk pha in ah, pasal nga le numei khat hi. Numei khat hi in ah, A u penpen, amau suan le khak u penpen, Cing Pian Hau. Cing Pian Hau hi na, a pasal pen Meng Suan Khai mah teng na sisa, ya lui gei a mah teng. Meng Suan Khai hi na, Pa Ngul Khua Gin le Nu Cing Za Vung i pa mah. Hi na, a u pen U Hau hi na, le hi na, tapa thum nei na, a tate pen, a khatna pen Gin Deih Cin. Hi na, nihna pen Dal Muan Lian, a thumna Vung Thawn Kim. Hi na, tapa thum nei. A nihna ciang hi na Khual Lian Piang. Khual Lian Piang hi na, kha 8 a phak hi na, 1982 kum hi na nusia hi. A thumna pen Lian Sian Pau. Lian Sian Pau zong kum 3 a phak teh mah, 1986 kum hi na hong nusia khin hi. A lina pen Thang Thawn Sing hi na, tu laitak amah zong hong ciah thei mah. A ngana pen Mang Sian Sum hi na, Sakollam ah Pa Nang Pian Khai le Nu Vung Do Man te tanu Niang Deih Cin hi na, amau zong tapa khat le tanu nih nei na, a u pen Lian Sian Sung hi na, a nihna pen Man Sian Zun, a thumna Dal Tuan Sang hi na, a gukna nautum penpen Bawi Zam Mung hi na, ama i lawmnu pen, ya, U Tuang Do Thang le Nu Cing Khawng Liang i tanu mah, Cing Lam Nuam hi na, amau bel suan le khak nei nai lo mah. Hi na, unau guk, a hi na nungta lai bel tu laitak hi tawh om hi. Hi na, ama i hih Nu Lian tawh kisai a tangthu tom mah teh. Cian ta kei le a tangthu tom pen tua ciang ci ni na, tua ciang gen hi ning na. Nu Lian natna tawh kisai, hong nusiatna tawh kisai na, a tom thei penpen nang gen ning na. Amah zong dam lo nung kum sung bang Zangkung ah dam lo in a, bang dam lohna bang pen tawh kilakhiam ci leh a bil mah. A bil sung, a bil nuam lo in a, a bil en sai na Zangkung ah nung kum sung teng kilak in a pai hi. Tua ciang a tu kum kipat lam in a, amah zong Kawl khawng ah va kilak in a, tu teng ah a natna pen bang kua hiam cih leh a bil pen nuam lo in a, tui li betna le khana maw, tui li betna cih, tui kawi in a, tua le tu kum Cing Bawl maw, Cing Bawl in a, hun kha in a, tu kawmkal ah bang hong nei thoi hiam cih leh sichu, tuichu cih khawng pawlto leuleu maw. In tu panin a, nuamtuam zel, ciatcheng zel, kilak zel in a, July kha 25 ni tak ciang in a, a kal maw, a kal hoih lo ci in a, Royal City ah sikan a zato lum in a hong om hi. Tua ciang a, hih kal khawng zong pen hoih pha lo mah teh. Na sem lo cin si khawng zong kisam in a, si khawng zong kithun in a, tuate hong gim semsem cin in a, nuamtuam phan nawn lo in a, amah lah in hong ciah nuam mah teh, khua un mahmah zong bel hong ciah nuam lua ahih manin a, August kha 12 ni, Nipi zaw ni 2 ni in a, inn hong ciah to in a, tu teng pan in a, inn a kikem toto in a, 26 ni, nitak nai 9 le 40 pawl a kim in a, leitung nuntakna hong nusia. Tua ki hong nusiatna tawh kisai in a, tua dan in a, tun lungdam koh dih bel tampi tak om in a, Kawlpi zato a, a lup sung ahi zong mah teh, hong buaipih sanggam u le nau kuamah khempeuh hong pha, kuamah khempeuh tungah lungdam ung. In a mi a malin zong lo nawn kei ning in a, mi malin ban lo leng sawt lo dei ciang mah teh. In a, hong ciahtohna zong, mawtaw hong vaihawmsak pute ahi zong maw, tu tengah Hong ciah to tak ciangin ah hong zui tote ahi zongin ah tute tungah mimal kim khat ciat tungah lungdam hong ko hi ung. Hong ciah to tak, hong ciah to ding tak ciangin ah tuna piu ding khat kisam in ah, kua hia thusa tu mate Piang Piang, Thang Muan Piang maw, Pa Khai Khan Zam i ta. Tu in ah hong zui to in ah aman ah Nu Lian hong nusiat dong, a sun a zan a amah in ah hong buaipih to in ah Piang Piang tungah zong nakpi takin ah ka lung uh dam hi. Tu ciangin ah Kawl zato a lup lai in ah ka ni Lian uh ta maw, Lam Dim in zong na na sem in ah ama zong buaipih mate, siavuan siamahte ahi zong, u le nau a kuamah ciat tungah, ite panin ah lungdam hong ko phapha hi ung. In ah inn ciah to ciangin zong, inn tun ciang inn a kikem in ah kuamah ciat in hong pha mate. Sanggam u le nau bel veng le pam tampi takin ah, hong vei in ah, an nekpih zong tampi tak om in ah, a mimal in lo nawn kei ning in ah, lengnang dopih, an hong nekpih a kuamah ciat tungah lungdam ung. Ciangin ah, tua i sih tak ciangin ah i kiguan nading hankuang ahi zong, singlamte ahi zong, tuni a kihawm thuite ahi zongin ah, hong piakhia mimal kim khat ciat tungah ka lung uh dam mahmah hi cih hong gen nuam hi in ah. In ah i Nu Lian ni ei mah pen a Nu Lian tawh amah pen a pasal Pa Dal in zong a min tak tu mah, tu li, li tuak nei uh in ah, Nu Lian i min tak tute pen, kuate hiam cih leh Lian Sian Zam mah, Lian Sian Zam in ah a nihna pen, Lian San Niang, ciangin ah Lian Dim Hau, Lian Dim Hau, ciangin ah Lian Sian Sung in ah, ama min kua mah, min kua, tu li nei in ah, in lungdam kohna tawh kisai, lungdam koh ding vive hi in ah, ya, mandat tutphah ahi zong mate, kisam khempeuh, in salom kipawlna pan ahi zong, pawlpi khangnote, hong sepsak mate, khangnote ahi zong in ah, pawlpi upate ahi zong, upate ahi zong maw, mimal kim khat ciat hong buaipih, hong kimpih, tengah, tanute ahi zong, thusate ahi zong, a gim a tawl kuamah khempeuh tungah lungdamna hong ko ung. In ah, Nu Lian pen a nuntak sung in ah, a dam lai in ah, nupi pawl, Saint Monica nupi kipawlna pa zong hi si kum tampi tak sem in ah, tu laitak hong nusiat dong pen, Medaw Taman pawl ah zong a pai hi. In ah tu zong gen ding in ah, Nu Lian pen zong lungduai mahmah in ah, neu a lian tawh mate, naupangte, zong neu a lian tawh zong kiho thei. Ko zong bang ka nu ahi hangin ah khat veivei, ang cia sanggam ho gawpgawp in ah, lung zong duai mahmah in ah, mi a ding ah bangmah hi kei zongin ah, ko a ding ah pen nu hoih mahmah mate, mo hoih mahmah khat zong hi ci-in ah, mipi zak in ah ang gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh amah zong a pasal in ah 1996 kum in ah hong nusia in ah, pasal hong nusiat tak ciangin ah, tate tawh sa nuntak haksa pi in ah nungta to in ah, a teeknu khuamu lo zong mate, khuamu lo hi in ah, tu zong, khoi in ah, a nite uh a dam lo khawng zong om maw. In ah, zong mah, tunna tauna om bel lo in ah, khoisak ahih manin ah mo hoih khat zong hi in ah. Ciangin ah tu a tate pen, amau pen, Nu Liante bang khua sungah, kei bang, kamsiatna pan ci lem le, a hampha hi, ci-in ah cian beng bang hiam, bang hiam cih leh, a tate teng zong, khansuak khin in ah, hih ciang dong mate, tu le tate hong pantahsak in ah, tu laitak a tate i kim laitak zong in ah, hong kim thei suak in ah, hampha hi ci-in ah, pulak nuam ing. Tua ciangin ah, bang gen nuam lai hiam cih leh, thungetna nong helsak ding un ah, Nu Lian in ah nuntak sungin ah, mawhna khialhna le kampau gamtat khialhna ahi zongin ah, amah i mawhna hangin ah, mawhna dan lo a om lai khak le, kuamah ciat in ah thu nong ngetsak na lai, thu nong ngetsak lai na ding uh le, a tate maban, Singte zong, Boizamte zongin ah, amau i zong maban, a pai kikna uh a maban mate, nuntak zonna mabante ah Topa nong totpih den ding le, ya, U Hau te nu ta teng mahmah zong, amah zong, U Hau zong, a pi uh a dam lo lai in ah, amah mah zong thanem in ah, amah hi a mailam ding uh ne, tua a tate tawh mailam masuan a, Topa Pasian in tonpih lai na ding a thu ngetsak lai un la, Sumte zong a tate sangkah lai in zan taka Kawl pan a hong tung to hi maw. Pilna simte ahi zongin ah, nasep sibawlna Topa Pasian makaih den na ding thu ngetsak lai un cih hong thum nuam lai ing. In ah, tawpna ah ci ni in ah, Nu Lian in zong amah zong meigong bai ahih mah bangin ah, amah zong bang Pasian thu mah tawh i makaih to in ah, Lai Siangtho zong a deih mahmah lakah mun nih tu, tate nang simsak in cei cam le, tung sim lai pang ding in ah, Rom a lian 8 a neu 13. Tua bang ahih leh hih thu hangin bang gen ding i hi hiam? Pasian in eite lamsangah a om leh kua in eite langkhatah a pang zo ding hiam? Ci Lai Siangtho le Late 68 tang 5-na. Pa nei lote a huhpa in ama omna siangtho sunga om Pasian ahi hi. Lai Siangtho ama deih mahmah le. Tua khat zong ama tungtangah hong sim ing in ah, tuni a sikha lang pai a khual a tual pan in ah, kuamah ciat tungah lungdam mahmah ung. Na ciah na kuanna uh ah, Topa Pasian in lamkim lampam sikkhial lo in ah, na inn lum lo lum tek uh cidam taka na tun ding a thupha hong pia kim ciat ta hen ci-in ah, inntek hun tua zah tawh hong gen ing ka lungdam. Nopna gam in i tang sialsial pa kum le hing ding dia. Sihna gun in tua Kanaan gam eite a hong khen hi. Siangtho tawntung nopna gam ah eite a nopsakna. Hun gelna om mah bangin ah tu-in ah pawlpi lam pan hi ding a, pawlpi lam panin ah hanthotna henna zasak dingin ah Reverend Father Joseph Mung amah ciat i pah ni. Lai Siangtho mun nih sim masa ning. Salan Late 139, a neu 16. A kipiangsak nai lo keima pumpi nate na mit in a mu hi. Ka pumpi nate khat beek a om ma Kan i zah ding a kiciangtan laitakin tuate khempeuh na laibu sungah kigelh khin hi. Ka lungsim lai hi. Philippian a lian 1 a neu 21. Kei a dingin nuntakna in Khristu hi a, sihna in metna ahi hi. Topa Pasian kammal ahi hi. Tua leh tuni intek Topa in ah ama tang hong zaksak ahih manin ah ka lungdam hi. Tua ciangin ah Lian Ngek le ko pen sangkah khawm maw, lungum zong kikhai khol khin teh, zong kibang phel kan thei hun maw. Ina amau zong tena intek ken mah bangin ah a gui uh pian ahi ve. Hite lim ah zong unau sanggam tam pian maw. Tuate hih lamtung pen ka et teh, Tedim tung masa RC te tam peuh mah ve hih lam mun ah. Kei biakinn lam pan paito leng hih nunga Lamka pan a gei a pen bel Githangte maw, tun bel kuan le hiam thei lo. Tua pan kahto leng hiah Sailuvungte maw. Tua ciangin ah paito leuleu leng Khamcina maw, Khaite maw. Tua ciangin ah paito leng hiah Sia Siam Tawngte, U Do Pute. Ka pai phei leng a mongah U Kam Lo, Sini Tun Za Kam. Ci bangin ah hih lamtung pen RC na kikhung bilbel ahi ve. Tua in ah kei bangin bel RC lampi ci leng zong khial in ki-um kei. Ina amah zong kicidawm mahmah ahih manin ah hih Myanmar zong, Sukala mai zong in unau khat bangin ah nopna dahna ah a khuadon nangawn maw, kibawl khat in ah nuam kisa mahmah. U Kam Mumte nuntak lai khawng bang ci leng maw, khangnote khawng khuado, zan vak khawm, leitawh tan lo, zan thapai a kivak in ah nidang hun pen a nuam mahmah. Tu hun ciang pen bel i hun a ci ni in ah hong pia nawn lo maw. Tua bang ci leng kei bang khangno i za om ding ngaihsun lo kai ve. Ei teng bel a galtai zo lo i hiam maw, a dam lo i hiam, a tai zo lo i hiam khat i ding i ve maw te. Ahi a, inntek nu hamphatna. Tua inntek nu leuleu pen si zong hon khop mah vui ngei kai ve. Hih Lian Ngek zong pen hampha sa mahmah kai ve. Bang hiam cih leh a Zangkong pan, Pa Boite maw, tuate a tate US pan, tuate hih Saya Muizawl lai lo maw, hong kipha ngeingai ve. Tua in ah amah zong pen dena inntek ken pa gen dan pan la amah zong Tonu galkap pawl ahi ve. Tonu zong deihsak mahmah kha ding ahi ve. Tuate zong a si zong nuamsa lo. A si ma sun kha zong pau lai ci ahi ve maw. Tua in ah hih bang si pen hampha mahmah. Tuate khualzin te a ding a hun uh pen bei lo nai lo ci mai maw. Gamdang ciah ding zong om lai ding, Zangkong khawng tuamtuam om ding. Ina Pasian pen hih ama i kiamna thungetna pen ngai hi a ci ve. A diakdiak in ah tuni inntek nu tung pan ah bang teng a za le ding hiam? Amah zong thungen mahmah hi ding ahi ve. Hih za a senpina pen maw. Tua bangin ei zong ama nungzui ding vive maw. Ko bang ci leng nai pian ta dia ve. Mate, samkhawng kang pian thei lo ta ciang a, i hun zong nai pian kigin khut mahmah kul ding maw. Tua in ah thunget ciang ah lungsim tawh tawh ngen ding hi ci. In Topa Jesu mah man gen ahi ve. Thu na nget ciang ah hih lawkite bangin ah kamsak nian ua kei un, na deih uh ngen, na deih ma un, na ngen ma un ah ka thei khin hi ci lai ve maw. Pasian in pen a puatham en lo in ah i lungsim tawh mu hi maw. Tua in ah John a lian 16, neu 24 sungah, tuni dong ka min suangin kuaman thu ngen nai lo hi ci mawk ahi ve. Tuni dong bel ei Ei khat ciat, Khristian khat ciat ngaihsun ding maw. Pasian min tawh, Jesu min tawh thu ka ngen takpi hiam? Lungsim tawh thu ka ngen hiam? Topa in pen Mate lian 7 neu 7 sungah ngen un, zong un, kih un. Ngah ding, kihon ding, mu ding. Amah min zong Luka lian 5:16 sungah gamdaihna ah pai in thu ngen hi ci Topa Jesu. A zia mual tungah zan tawntung thu ngen hi ci Luka lian 6 neu 10. Tua leh Catholic pawlpi in ah bang hanga mihon tawh thu kingen hiam? I thunget pen kum 1000 val mahmah ta ding hi ve. Pawlpi pian zawhzawh AD kum 1 pan a kisin ci leh 2000 bang khun om ta ding. Tua leh sanggamte pawlpite dan ah ei khat ciat ngen thei maw? Kingen thei lua. I pastor pa, i siapa bek zong ngen thei. I phungte zong ngen thei. Sianute zong ngen thei. Ahi hanga hih kigumkhatna lah nadinga thungetna hong pia, hong pia hi. Vantung thungetna Ave Maria, van le lei thungetna. Tua teh limtak ngaihsun leng amah a khiatna a om ahi ve. Ina hih khat guak sep sangin ah mi tampi in sem leng a gung zaw hi. Pasian in zong mi khat sangin ah mi tampi aw pen nai zaw hi ci hi. Note nih le thum kipawlin thu na nget leh laizang ah kawm hi ci mawk a Topa hi. Tua hi na Topa Jesu deihna banga i zil ding. Ahi na cih mah bangin leitung si le sa tawh nungta lai hun ah zetna pen i thuak ciat ding. I nget nop ni-in innkuan thu i nop ni-in ah lengla peuh i nei thei. Khat peuh dam lo thei. A vak nuam peuh om nem lo. Tua pen dawi nasepna. Tua leh hih dawi pen eite in ah bangci zawh ding? Misiangtho John Chrysostom in ah bang gen hiam cih leh, mawhna mudah, mawhna pen nial ding. A nihna, ei tungah khialte pen maisak ding. A thumna, thu ngen ding. A lina, citpiakna hanciam ding. A ngana, kiniamkhiat ding. Tua thungate bulphuh lecin na thungetna nidang sangin ah tangtung zaw ding hi ci. Tua leh thu i nate tuni i nu i sanggamnu Helena i tungtangah eite in ah ciapteh ding kong vaikhawh nop in ah, kong hanthawn nop in ah, tate zong nopna ciat uh ah thu na ngen un. Hia pen thungen pawlpi i hih mah bangin ah thungetna tawh a site zongin a nungzate zongin ah kiphawk in ah hong kisak ciat ni ci-in ah kong hanthawn hi. Lungdam hi. Siloam thupha piakna le salan lasaknate sawm to ni. Late 130. Topa aw, ka mawhnate ciamteh le, innkuan thu zo ding hiam, Topa aw? Topa aw, ka mawhnate ciamteh le, innkuan thu zo ding hiam, Topa aw? Pasian aw, ka mawhnate na ciamteh le, kua in thuak zo ding hiam? Nang in mawhnate hong maisak thei na hih manin, nong thupiaknate hangin na kiangah kong nai ngam hi. Nong kiciamna thu muangin ka kha in Topa lamen hi. Zingsang phalvak tung pan nitak khuamial dongin Israel mite in Topa lamen ta hen. A kiteisa gu le tangte Topa mai-ah lungdam ding. Topa Pasian aw, hehpihna lian mah bangin kei hong hehpih in. Na hehpihna tam mah bangin ka mawhna hong khiatkhiatsak in. Ka khialhna pan kei hong silsiang kiukeu inla, ka mawhna pan hong siangsak in. Bang hang hiam cih leh ka thukham-zatnate ka thei a, ka mawhnate ka mai-ah om ngitnget hi. Nang in thuman deihna ahih manin a kitel lo a kiselna cimnate kei hong phawksak in. Hih thupiak tawh kei tuinate tak siang ding hi. Kei nong sil le buk sangin ka ngong zaw ding hi. Topa Pasian aw, ka sungah lungsim siangtho hong guan inla, ka ngaihsutna hong puahkiksak in. Nong upna pan kei hong enthawl kei inla, ka sung pan a Kha Siangtho hong lakhia kei in. Nong hotkhiat lungnopna thupha kihong pia kik inla, lungsim cihtakna tawh kei hong kipsak in. Na thupha ka sungte na hilh ding a, mawhna mite nang lamah hong kihei ding hi. Hing ka biakapna deih lo na hih manin, meihal biakapna hong pia leng zong na lungkim kei ding hi. Topa Pasian, ka sisinna tawh hong pia ka hih manin, niamkhiatna, kiniamsakna lungsim tawh kong biakna hong nial kei in. Topa Pasian aw, Jerusalem kulhpi a kician kik zawh nangin, Zion tung pan thupha hong bawl in. Tua hun ciangin biakna ni-a ka biakna le ka biaknate na ngah thei ding a, biakna tang a mawngte zong kibia thei ding hi. Hih misi hehna cingkan lian tungah tawntung nopsakna na pia in. Tawntung khuavakna zong ama tungah na tangsak in, Topa aw. A kiteisa gu le tangte Topa mai-ah lungdam ding. Topa Pasian aw, na bizu hi na tanu Helena Cing Khan Lian pen na mawhsak kei in. A thu panin mawhmaina na piakte sim loh na mai-ah siangtho mi kuamah om lo hi. Tua ahih manin amah in na thuzui hi a, Topa Pasian khat min tawh tuisawpna ngah zo ahih ciangin, nong hehpihna tawh na mawhsak loh nadingin a nungta tawntung Topa tungah kong thum uh hi. Amen. Libera me, Domine, de morte eterna, in die illa tremenda peine eterna. Dies illa, dies irae, calamitatis et miseriae, dies magna et amara valde. Dum me emeris judicare saeculum, quando teli movendi sunt et terra. Dum me emeris judicare saeculum, peine. Topa Pasian aw, hong hehpih ta. Vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen, vantung ah na deihna kicing mah bangin leitung kicing ta hen. Nisim a kisam a nek dingte tuni-in zong pia in. Ko tungah hong mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak loin hoih lohnate pan hong pia in, Topa aw. Ave Maria aw. Hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh om khawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek hi, na siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tungah kipan ka sim lo, mawhna nei kote a dingin thu ngetsak ta in. Amen. Thu ngen ni. Topa Pasian aw, hehpihna le mawhmaisakna in na ngah ahih mah bangin, tua hih leitung nusia dinga na deih na tanu Helena Cing Khan Lian pen dawi khut sungah a tun loh nadingin kong thum uh hi. Amah in nang tungah upna le lametna nei ahih manin a tawntungin na mangngilh kei inla, Paradisu huanah vantung mite na dawntuah nang un thu na pia in. Paradisu huanah vantung mite hong dawn hen la, na vai tun ciangin ah, sihna a thuak mi siangthote, a siangtho bel khuapi, Jerusalem khuapi ah hong tunpih hen. Vantung mi honpite hong dawn hen la, nidang Lazarus zawngkhal mipa tawh a tawntung tawldamna ngah ta in. Zing ciang nitak nai 3 in ah nupi papi khangno kigawm in ah sinung nuam ding hi. La paina la. La nambat 416. Pa, Tapa, Kha Siangtho min in. Amen. Sinnop lutnopna, vantung khua, sum le pai kisap lohna, zatui zaha kisap lohna, nikbet puansilh kisap lohna, i biak Pa Pasian tua zuan ding hi ci. Leitungah nasepna bawl la teng vantungah i biak Pasian in tham lungtang kisap ding hi. Hehpihna tawh na thuzuite bei hong kian la, na vantung mite khat cing ding sawl in. Hih laitaka a kivuisate kha khempeuh na mawh, a mawh a khelhnate uh na maisak in, tua hi leh amaute na mi siangtho khempeuhte tawh tawntungin lungnopna tawh na mai mu ding hi ci-in, kote Topa Jesu Khrist min suangin kong thum uh hi. Amen. Amen. Keimah in thawhkikna le nuntakna hi. Kei hong um le in sihna thuak hangin a hing kik ding uh hi. Kuamah a tel kei hong um a nungtate cikmah hun in si lo ding hi. Israel mite Topa Pasian ama mite hong veh hong gumkhia ahih manin ama tungah thupha om hen. Ama sihna David siangtho sungah gupna sagih a phut zo hi. Tanglai kipan a kamsang mi siangthote tungah hih bangin a gen hi. I gamte le i unaute khut sung panin hong honkhia ding hi. I pute pate tungah kiciamna mangngilh lo ahih manin tua kiciamna pen tu-in hong tungsak hi. I pa Abraham tawh kiciamnate ei tungah hong pia ta ding hi. I galte khut sung pan a hotkhiat khit ciangin launa om loin amah i bia ding hi. I khantohna siangthona le thumanna tawh Topa mai-ah i om ding hi. Nang na hong hehpihna hong pia na sangbelpa kamsang hong kici ding a, Topa mai-ah na pai ding a, ama lampi na sial ding hi. Ama mite tungah gupkhiatna le ama mawhnate maisanna tungah dil ding hi. Topa Pasian hong hehpih manin vantung pan hong kumsuk a, eite kiangah hong hawh hi. Eite tungah mite tungah khuavakna hong tangsak ding hi. Topa Pasian aw, hong hehpih ta in. Topa Pasian aw, hong hehpih ta in. Vantungah om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantungah deihna kicin mah bang leitungah kicing ta hen. Nisima kisam a nek pilawngte tuni-in zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bang ko mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak lo in, hoihlonate pan khento Pa aw. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh om khawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na paina hong hehpih na siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong mawhna nei kote adingin thu ngetsak ta in. Amen. Na lakah hong kihelsak loin, na lak pan hong honkhia in. Doi khut sung panin damsakna ngah ta hen. Amen. Topa Pasian aw, ka thungetna aw hong ngai in. Topa Pasian note tawh om khawm ta hen. Thu ngen ni. Topa Pasian aw, na deihna bang zui tawntung hi a sisan na tanu Helena Cing Khan Lian pen hehpih inla, a gamtat khelhnate hangin danna pia kei in ci-in kong thum uh hi. Hih leitung a nuntak lai-in a zui mi khat ahih mah bangin vantung mite lakah na kipawlsak in ci-in kote Topa Jesu Khristu belin kong thum uh hi. Amen. Hih misi tungah tawntung nopsakna na pia in Topa aw. Nopsakna ngah ta hen. Amen. Topa Jesu siangtho lungtang aw. Siangtho Helena aw. Kote adingin thungetsak ta. Hong kem vantung mi kiakia thungetna. Hong kem dinga Topa Pasian hong sawl vantung mi aw, ngaihsun guan la, sun zan cin kem ta in. Pa, Tapa, Kha Siangtho minin, amen. Na om nading nop mahmah in ci ei nu. Tumang pa na man om maw. Na omna pan thupha pia. Nu, na omna mun pan na nu na tate thupha pia. Na tu na tate hong ngetsak inla thupha hong pia uh. Inn kitung kik ta e. Tuni a kigo ding vok kihal ta e. Tuni a vok kigo pen BOC a mipite, gangpite i gawh hi ei. Gangkumte, Niniangte gawh. Hi tuk a pano e, pano. Ei, inntek thugen ding pen ahi na neu zaw pen. Zan nia inntek thugen ding a kiseh pen. Nu Lian kiangah daihawhna hi ei. Handal ni zingsang. Nun kap nawn kei o. Ong kap kap nawn kei o, thu ngetsak ning ei ong ci la lai ci ka. Pi kiang hat chu hi hom. Pi nai. Ken pipi zong na pe nai a, pipi zong pia o. Papu Kim zong pia o. Pu ten sakai. Pu Siam Zam Lam Siam. Amen. Kha Siangtho Pasian hong kum suk in. Ka lungsim hong kicingsak in la, itna meigam kuangsak in. Kiau thei lo a. Mual le lei piangsak a. Pasian ka um hi, a Tapa khat Jesu Khrist eite Topa in. Kha Siangtho Pasian vangliatna tawh gai-a, Nuam Maria sung pan hong suak hi. Pontius Pilat laitak gimna thuak a, singlamteh tung kikhai-a, si ciang kivui hi. A kha leinuai gam ah paisuk a, ni thum ni-in site lak panin kik hi. Vantungah kahto a, na khempeuh tawh kicing Pa Pasian taklam ah tu hi. Tua pan si le hingte thukhen ding hong kik ding hi. A siangtho Pasian, Catholic siangtho pawlpi, mi siangthote kipawlna, mawhmaisakna, misiam kikna, nuntak tawntungna i thu teng ka um hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho tawh minthan vangliatna om ta hen. A cil pan a masa mah bangin tua kipan a tawntungin om hen. Amen. Nungngaih ding thu. Haksatna thuaknate ngaihsun kawmin hong nusiasa Pi Lian i kha in vantung gamah noptuamna a ngah nading le hong nusia innkuanpih a to a tate khempeuh in kihehnep, Pasian deihna tawh kihehnep zawhna neih theih nadingin Tonu Maria huhna hehpihna tawh ngetpihna tawh pawlin Topa Pasian kiang ngen khawm ni. Vantunga om kote Pa, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen, vantungah na deihna kicinna bangin leitungah hong kicing ta hen. Nisim a kisam a nek tu dante tuni-in zong pia in, ko tungah mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak lo in, hoih lonate panin kian Topa aw. Amen. Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan na vang a lian pen hi, na sungah na tai nang hek hi, na siangtho pha pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka singdo mawhna nei kote adingin thu hong ngetsak ta in. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan na vang a lian pen hi, na sungah na pai nang hek hi, na siangtho pha pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka singdo mawhna nei kote adingin thu hong ngetsak ta in. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan na vang a lian pen hi, na sungah na pai nang hek hi, na siangtho pha pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka singdo mawhna nei kote adingin thu hong ngetsak ta in. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho tungah minthan vangliatna om ta hen. A cil pan a masa mah bangin tua kipan a tawntungin om hen. Amen. Ka Topa Jesu aw, kote mawhna maisak inla, meikuangpi tawh kitelsak ta in. Mi khempeuh vantung gam nuampi tungsak inla, na hehpihna kisam mite tuam mahmah in hong ta in. Ka nuntakna, ka lungdamna, hong hehpih kei Tonu aw, kong nusia. Khitui luanna gam pan pau in kong thum uh hi, kote ta hong thungen nu aw, hehpihna tawh na mai hong ta in. Leitung pan a siat khit ciangin na Tapa i ngiat siangtho na Tapa Jesu lak in. Mai pan i giak gam khum nuam Maria aw. Ka nu le ka Kumpinu aw, nang kong it manin bangmah sin nei loin ka pumpi vannial kong ap siang hi. Tuni-in ka mit, ka bil, ka kam, ka lungtang le ka pumpi a kim kong pia hi. A migim mahmah ka nu aw, kei pen nangmah ka hih mah bangin na deihsaknate bangin cingkhial ta in. Amen. A kicing Indonesia thungetna ngen ni. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen, vantunga na deihna kicin mah bangin leitungah kicing ta hen. Nisim a kisam a nek tu dante tuni-in zong pia in. Ko tunga mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak loin hoih lonate pan hong kian Topa aw. Amen. Ave Maria. Hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh om khawm a, numeite khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu, a tua kipan ka sin dong mawhna nei kote a dingin thu hong hisak ta in. Amen. Pa, Tapa, Siangtho Tapa min thanna le vangliatna om ta hen. A cil pan a omsa mah bangin tua kipan a tangtungin om hen. Amen. Ka Topa Jesu aw, kote mawhna maisak inla, meikuangpi tawh kipelhsak ta in. Mi khempeuh vantung gam ah kipelhsak inla, na hehpihna kisam mite tung mah in tung ta in. U Lian kiangah daihaw a pai hi ung e, a om thei teng. Aman bel hong hopih kei e, a yang ko nuamsa peuhmah ung. Lengla bel hong do kei e, aman. Ko le ko kido ung e. Ko a ta ka buai ung e. Tuibuk bei ta lailai. A lem pak teng a kithawi hi ung ei tuni maw. Gelkholhna zong om tak lo in ah, tuni khandal ni hi in ah, lengna zong kinei thei lai deih ciang a maw, lengna hong tun ma cia maw, a lem teng a kisutuah pak hi ung ei. Lungkim huai hi, mate, zan zong khua nuam. Zan sikal man tam peuhmah inn sungin tua kidim ziahziah maw. Han paina zong guah zu lo. Man dong guah tuni dong. Tun hi tengah zong khua nuam ngah i ciang a hiah naupangte zong a kitonpih thei. Tua i kei le zong kawlukhu khawng tawh kiliah luakluak hi maw. Tamanote, i site, a pite, khangnote, Malaysia tang paina hampha mahmah hi. Mate, ama nuntakna, mate, tua tengah khau a ciah, mate, kong ciah a, hong mite ciah, mate, a lungkim mahmah hi. Mi pawlkhatte bang inn zong tuate zato ah, sikhan ah, lamkal ah, haksapi ah, mate na. Tua na mah, mahmah u le nau, pawlpi in, pawlpi ngeina tawh, hoih taka hong bawlsak in. Vai khempeuh a kicing hi mate. Kilungkimsak ni a kuamah tek kilungkimsak ni maw. Topa am ni. Haksatna i nei, a nei lai, a pua laite na Topa am ni maw. Topa Jesu in hong lamlahsa, hong lahsak ngiat in. Topa Jesu zong ya singlamteh mipi ya migote a pan ma zong, amah zong mi ngeina tawh a ciangin ah, Gethsemane huan a thungetna zong khul pen sisan nong a suak liang a. Hih pen Upa Lian Sian Pal ei tunga nina. Hih pen U Piang, Khua Lian Piang. Hih pen Pu Ina, Pu Khual, Pu Piu. Hih pen Pu Tena, ka pu, Pu Son Kap Lian, ka nupa. Hih pen ka pa, Pa Khan Dal. Pen ka pi Cing Khan Cing. Pen Pi Ina, Pi Pi. Naupangte a dia Pi Pi, a Pi Pi uh. Up cio nang gen zong. Ka ni uh maw, ka ni Khup uh, Cing Khup, ka pa nau. Cia ta ni e. Nang dawn bang. Sim leitung a lungkham buaina van kik bang lel in, hong huh ding om lo. ka om ciang, ka ta sim lei na gam hi kei, khualzin mi na hi. Sim leitung a khualzin vantung gam mi na hi. Topa pengkul, Topa pengkul hong gin ciang, hong gin ciang, mi siangte, mi siangte hong la to ding, hong la to ding. Leitung a Honpa ka mu ding, nuai sim lei hong nawn kei ning, hong nawn kei ning. Lungkia kei in ka ta hong ci, vantung khuapi ah na omna ding hun kong bawlsak zo hong ci. Sim lei nate nusian Topa deihna tel zaw ning. Honpa Jesu ka muh ciangin deih teng cing ding. Topa pengkul, Topa pengkul hong gin ciang, hong gin ciang, mi siangte, mi siangte hong la to ding, hong la to ding. Leitung a Honpa ka mu ding, nuai sim lei hong nawn kei ning, hong nawn kei ning. Topa pengkul, Topa pengkul hong gin ciang, hong gin ciang, mi siangte, mi siangte hong la to ding, hong la to ding. Leitung a Honpa ka mu ding, nuai sim lei hong nawn kei ning. Nuai sim lei hong nawn kei ning. Nuai sim lei mangpha khak ning.